Kuminsá bo dia ku un meditashon kòrtiku i poderoso. Awe Dios ke pa bo meditá. Presentá pa Romaida Stasia. Un felis meinta pa abo ku ta skuchando nos meditashon di awe. Nos título di awe ta E Amor di Dios pa Nos. Para ketu i mira e kosnan bunita i maravioso di nos naturalesa. Dor di e naturalesa nos por mira e amor di Dios na nos. Salmo 145, 15 i 16 ta bisa, Tur ta fiha nan bista riba bo, i bo ta duna nan kuminda na tempu. Bo ta habri bo man i kumpli ku deseo di tur loke ku tin bida. Ta parse manera kos ku e enemigu a siega nos komprondementu i pone ku nos ta haña miedu di Dios i pensa ku Dios ta severo i ku no ta kla pa pordoná nos ora nos faya. Sinembargo esaki no ta e bèrdat, rumannan. Dios ta amor. Hesus mes ta un ehèmpel di esaki. Nunka e tabata brutu, nunka e tabata severo sin tabata na nodi, nunka el a hasi dolor na almanan sensibel, nunka el a kritiká debilidat humano. E tabata papia e bèrdat, pero semper den amor. Ta p'esei mi ke bisa bo, relashonnan humano por kibra. Un mama mes lo por lubidá su yu. Streanan por kambia di nan lugá, pero loke sí nunka ta kambia ta e amor di Dios pa nos. Mi ke bisa bo, amigu, sa ku bo ta stimá dor di nos Tata ku ta na shelu. Un dushi dia pa bo.